Salut أصدقائي إن شاء الله في هذا الفيديو غنشوفوا لو cours dialogique bien sûr pour premier bac. هذا الcours فيه deux parties. La première partie ديال les notions, le vocabulaire ديال la logique. La deuxième partie فيها les raisonnements اللي هي la plus essentielle. إن شاء الله في هذا الفيديو فقط غنشوفوا le vocabulaire. يعني إلا كنتي أول مرة غادي تشوف هذا le cours فهذه هي la فيديو ديالك. وإلا بغيتي دوز directement les raisonnements فغتلقاه في هذا الإي هنايا. دونك نبداو. La logique, المنطق. أول حاجة نعرفوا l'objectif ديال le cours. L'objectif est de déterminer la valeur de vérité d'une proposition. كيفاش؟ هما كيعطيوك واحد لا بروبوزيسيون. شنو هي البروبوزيسيون؟ هي واحد لا فراز ماتيماتيك، واحد العباره في الماث. باغ اكزومبل 2 plus 3 est égal à 5. Voilà, هذه c'est une proposition. كيقول لك déterminer la valeur de vérité. يعني dire qu'elle est fausse ou bien vraie. واش هاد لا proposition vraie ou bien fausse? 2 plus 3 est égal à 5. Oui, donc elle est vraie. Ou il est 3 supérieur strictement à 1, bien sûr, tu vas dire qu'elle est fausse. Voilà, d'abord l'objectif du cours, ou à carré qu'on les exercices. Bien sûr, mais des propositions tellement faciles, firme des X, ou à l'objectif du cours, c'est de montrer qu'elles sont fausses ou bien vraies. C'est pour cela, si on a un langage, un vocabulaire, le cours de logique. Ou le langage, c'est deux parties. Les quantificateurs en premier lieu et les connecteurs logiques en deuxième lieu. On va d'abord les quantificateurs. Il y a deux types de quantificateurs, qui est l'universel ou l'existentiel. Est-ce qu'il y a l'universel? Tout simplement l'universel, le symbole ديالو هو هذا، بحال اللي مقلوبه، مزيان. Est-ce qu'il y a tout simplement فين كنشوفوا هذا le symbole qui remplace لنا واحد l'expression اللي هي كاينه عندك pour tout ولا quel que soit. باش نفهموا مزيان نشوفوا هذا ليكزومبل. هنا فين تشوفها اش غادي تفهم؟ غادي تفهمي pour tout ou bien quel que soit. يعني كيما كان. Pour tout x appartient à R qui met un x, R, x au carré supérieur ou égal à 0. Et alors, donnez la valeur de vérité de cette proposition. On a dit x au carré, toujours positif. Donc, qui met un x, x au carré, il va rester positif. Donc, cette proposition, elle est vraie. Voilà. Donc, nous avons la signification. Donc, tout simplement, qui remplace l'expression, après, on a l'existentiel. Le symbole ديالو هو E مقلوبة. مزيان. اش كيعني؟ Tout simplement qui remplace لنا واحد l'expression اللي هي il existe au moins. يعني يوجد على الأقل. Par exemple, il existe des x appartiennent à R. يعني كاين واحد على الأقل. يعني كاين واحد ولا جوج وبيان 3 etc. Donc كاين واحد les x اللي كيحققوا ليا هاد لينيكواسيون. يعني كاينين des x اللي se sont supérieurs strictement à 2. Wesh la proposition vraie ou bien fausse? Bien sûr, vraie. Et ça, qu'il y a des x, par exemple 3, 4, 5, appartiennent à R et se sont supérieurs strictement à 2. Donc tout simplement, il y a la signification des deux quantificateurs. Quel est le cas particulier? Il est le quantificateur existentiel où on a un point d'exclamation. Il existe un unique. يعني يوجد عنصر وحيد. هنا قلنا il existe au moins واحد l'élément. يعني يقدر يكون un élément, deux éléments, trois éléments, etc. هنا قلنا il existe un unique. يعني il existe un seul élément qui appartient à R et qui vérifie cette équation. X plus 2 est égal à 0. Ouais, cette proposition, elle est vraie ou bien fausse? Bien sûr, vraie. Pourquoi? Parce qu'on a un seul élément qui est l'équation, dit bien sûr moins 2. Moins 2 plus 2 est égal à 0. Ou les l'équation, x est égal à moins 2, donc on dit une seule solution. Donc on va à retenir et là je tiens le symbole pour tout ou bien quel que soit, il y a un x avec l'ensemble des radiateurs, ou il existe au moins. Il y a un élément, deux éléments, trois éléments, etc. Oui, هذا cas particulier هادو هما اللي مهمين بزاف. هذا il existe un unique يعني كاين un seul élément. اجي نشوفوا هذا البتي exercice. عندك هاد les propositions, tu vas dire qu'ils sont vrais ou bien fausses. Déterminer la valeur de vérité. Donc وقف la vidéo, سكريني, دير واحد ليسي, après رجع تشوف la correction. Très bien. Donc la première, pour tout n appartient à l'ensemble n, qui met n l'ensemble n, racine de n appartient à l'ensemble n. D'un seul racine. Il est que n est égal à 4. Oui, racine de 4 est égal à 2. Oui, appartient à l'ensemble n. Oui, il est que le n est égal à 2. Racine de 2 n'appartient pas à l'ensemble n. Voilà. Mais pour tout n appartient à l'ensemble n, donc elle est fausse. Voilà. Très bien.
هنا قال لك il existe واحد x appartient à R tel que x au carré inférieur strictement à x. واش كاين واحد لو نومبر اللي لو كاري ديالو صغر منه؟ الا فكرتي مثلا في 2 غادي تقول لي 2 au carré ça fait 4 inférieur à 2 non elle est fausse. ما كايناش. الا فكرتي في ان نومبر نيجاتيف باغ اكزومبل موان 2 au carré ça fait 4 inférieur au moins 2 سي هادي ما كايناش. ولكن الا فكرتي في 1 sur 2 ou bien 1 sur 3 1 sur 2 au carré شحال هي؟ نكتبو 1 sur 2 au carré wesh inférieur à 1 sur 2. 1 sur 2 au carré il y a 1 sur 4. Voilà, 1 sur 4 inférieur à 1 sur 2. Donc il existe qu'une 1 sur 4 بخير. Donc بلا ما نمشي نقلب على واحد. Voilà. Donc هذه elle est vraie. كاين واحد 1 sur 4. هذه علاش قلنا فوس؟ حيت هو قال لك كيما كان n ولكن الا كان n 2 racine de 2 n'appartient pas à l'ensemble n. Voilà. 3. Il existe un unique x appartenant à R لقيتي عاقل x au carré est égal à 4. واش بصح كاين واحد لو ريال واحد اللي كيحقق لي هاد ليكواسيون؟ Non. Et si tu cherches l'équation, dans la valeur absolue, tu vas trouver deux valeurs. Moins 2 et 2. Au carré, ça fait 4. Donc, elle dit, elle est fausse. On va dire qu'il y a là, qu'il y a 2. Donc, elle dit, elle est fausse. Mais elle, on va dire qu'il existe au moins ou sous, elle est vraie. Voilà. 4. Pour tout, il y a deux les quantificateurs. Pour tout, ou deux les variables, pour tout x appartient à R, il existe un y appartient à R tel que x inférieur strictement à y. هنا غندوخ شويه. دونك كيفاش تقدر تقراها؟ هنا غادي تقول كيما كان واحد العدد x appartient à R سيتادير كيما كان واحد العدد ها هو نحط صبعي عليه كيما كان واحد العدد كاين واحد العدد واحد اخر كاين واحد العدد اخر كبر منه. واش بصح اي عدد خديناه كاين واحد العدد اخر كبر منه؟ بيان سور 3 4 مليون مليون اي 1. فوالا. دونك اي عدد كاين مكبر منه. دونك سيت بروبوزيسيون اي فري. اي عدد كاين مكبر منه فوق كل ذي علم عالم. فوالا تري بيان. دونك 5 il existe un y appartient à R pour tout x appartient à R x inférieur strictement à y. هاد الخط هي هادي غير هنا بدلنا فقط لي كونتيفيك جبنا هادي هنا وهادي هنا. فوالا نشوفوا واش غتبقى لا ميم فالور دو فيريتي. قال لك كاين واحد العدد الاعداد كاملين كاين واحد العدد الاعداد كاملين صغر منه. كاين واحد العدد الاعداد كاملين صغر منه. واش كاين هذا البطل هذا؟ ما كاينش. اي عدد غتلقاه كبر منه. واش متفقين؟ واللي قلناها في هاد لا بروبوزيسيون. دونك هذه elle est fausse. Donc l'ordre ديال les quantificateurs يقدر يغير la valeur de vérité. Donc on fait attention à l'ordre des quantificateurs. ودابا غندوزو لي كونيكتور لوجيك. هادو غتكونوا سمعتوهم في لي لونغ باغ اكزومبل فرونسي عندنا الوغ او اي ايتترا. دونك هادو ما نبقاوش نكتبوهم ونعطيو دوطخ سامبول ماتيماتيكيين نغومبلاسيوهم بواحد لي زوطخ سامبول. في المات او بيان في اللوجيك عندنا 5 ديال لي كونيكتور لوجيك: لا نيغاسيون، la conjonction, la disjonction, c'est-à-dire le ou et le et, l'implication et dernièrement l'équivalence. Donc, on va la négation. Tout simplement, la négation, il a la proposition. Par exemple, P, par exemple, racine de 2 appartient à l'ensemble N. Il explique que la valeur de vérité de cette proposition, bien sûr, elle est fausse, car racine de 2 appartient à R, n'appartient pas à l'ensemble N. Il a dit que de cette proposition. Racine de 2 appartient à R. Ahmed kain fi dar. La négation, Ahmed ma kainch fi dar. Racine de 2 n'appartient pas à l'ensemble N. Voilà. Donc tout simplement, il y a la négation. هذه شنو نقدروا نسميوها؟ اللي هي la négation de la proposition P. نقدروا نسميوها P bar فقط سميه ou bien non P. يعني non P ou P bar tout simplement كتعني la négation de la proposition P. D'abord, il explique la valeur de vérité de cette proposition. Racine de 2 n'appartient pas à l'ensemble N, bien sûr, elle est vraie. Voilà. D'abord, on attaque un autre exemple. Il existe soit x appartient à R tel que x supérieur ou égal à 2. Voilà. Bien sûr, la proposition, elle est vraie. Ça il des x qui sont supérieurs ou égaux à 2. Voilà. Et là, on a la négation. Yani Q bar. Voilà. Il existe des x appartenant à la négation de là, pour tout x appartenant. Et la négation de il existe pour tout. Voilà. Donc pour tout x appartenant. كاين واحد العدد محدد ديال لي زيكس اللي كيحققوا لي هاد لينيكواسيون. الضد هو جميع لي زيكس كيحققوا لي هاد لينيكواسيون. فوالا. دونك حتى هادي غندير لها لا نيغاسيون. x supérieur ou égal à 2.
Le contraire هي x inférieur strictement à 2. علاش؟ حيت إلا كان 2 داخله هنايا فما خصهاش تكون داخله في لا نيغاسيون، دونك سي بور سولا درت ستريكتومون. فوالا. هنا واحد الحاجه غتقول لي حتى هاد لابارتيان ديالها لا نيغاسيون، لا، دائما كتحاول تفهم المعنى، ماشي شاك اليمون كدير ليه لا نيغاسيون. هاد ابارتيان هادي اكس ابارتيان ا سي اون كونديسيون اللي دائما كتبقى بحال هكا، ولكن كتحاول تفهم المعنى. كاين واحد لي زيكس اللي كيحقوا ليا اكس سوبيريور او ايكال ا 2، يعني لي زيكس كاملين كيحقوا ليا اكس انفيريور ستريكتومون ا 2. فوالا. دونك هادي واش فري او بيان فوس؟ درنا لا نيغاسيون، واش لي زيكس كاملين inférieur strictement à 2? Bien sûr, non. Par exemple, 3 appartient à 1, mais il est supérieur à 2, pas inférieur à 2. Donc cette proposition, elle est fausse. Donc la négation, c'est très très facile. D'abord, qu'est-ce que vous remarquez à la proposition ou la négation d'elle la valeur de vérité? Regardez là, il est quand la proposition fausse, sa négation, qu'est-ce qu'on ouvrait? Oui, il est quand vrai, sa négation, qu'est-ce qu'on fausse? Donc, dis-moi, la proposition, sa négation, qui connaît deux valeurs de vérité différentes. Donc, il a vraiment le chiffre de le tableau qui est la table de vérité. On va dire les connecteurs logiques. On va dire P ou P bar. Voilà. P, les cas de P, soit ce qu'on vrai ou bien ce qu'on fausse. Il est quand P vrai, P bar, qu'est-ce qu'on bien sûr fausse. Ou il est quand P fausse, bien sûr P bar vrai. Ou il est quand la table de vérité. Par contre, il faut la négation qui fait ce que Et maintenant, passons à la conjonction et la disjonction. La conjonction, il y a le et, ou la disjonction, il y a le o. Voilà, on va faire un exemple très important. Avec la proposition P, qu'est-ce que le 15 supérieur strictement à 2, ou 3 est égal à 4. Il y a la valeur de vérité. Attention, 15 supérieur strictement à 2. Oui, la semi-proposition, elle est vraie. 3 est égal à 4. Non, fausse, donc la semi-proposition, elle est fausse. Donc, elle a la valeur de vérité de P كاملة. P كتقول لك وحدة اللي صحيحة، وانت بصح لقيتي وحدة اللي صحيحة. Donc, la proposition P, elle est vraie. Voilà. D'abord, il est appelé la négation de P, c'est-à-dire P bar. ركز معايا مزيان. 15 supérieur strictement à 2, sa négation 15 inférieur ou égal à 2. Ou la négation de le ou, hada ou hada, bien sûr, il y a le et. Voilà. La conjonction, il y a le contraire de la disjonction. 3 est égal à 4. Sa négation, 3 différent de 4. D'abord, je vous la valeur de vérité. Bien sûr, la valeur de vérité qui va chercher ce compte, bien sûr, c'est ce qu'on fausse. Alors, c'est vrai, d'abord, il m'a dit pas fausse. Donc, on a mis l'oué, on a fausse, on a dit que donc, on a 15 inférieur ou égal à 2. Donc, on a dit elle est fausse. 3 différents de 4. On a dit elle est vraie. 3 différents de 4. ولكن واش هذه حتى هي كتقول لك بحال هذه؟ كتقول لك وحده فيهم اللي صحيحه؟ لا، كتقول لك بجوجهم صحاح، ولكن انت فين مشيتي تشوف لقيتي غير وحده اللي صحيحه. دونك هاد لا بروبوزيسيون كذابه، كذبت عليك. دونك غنقولوا اي لي فوس كيما لقيتي هنايا. ودابا نحاولوا نديروا الطابل دو فيريتي ديال ديجونكسيون ولا كونجونكسيون. غنسميو داك لي دو سيمي بروبوزيسيون في هاد لو كا باغ اكزومبل غنسميوهم بي اي كيو، ولا بروبوزيسيون جينيرال اللي سميناها في هاد لو كا باغ غنسميوهم بي او كيو. واش متفقين؟ دونك بيان سور غنلقاو عندنا 4 ديال لي كا، سوا يكونوا بجوج فوس، soit que nous juge vrai, ou bien l'une fausse et l'autre vraie. Voilà. Donc, شنو قلنا بي او كيو؟ اش كتقول لك هذا بروبوزيسيون؟ كتقول لك وحده فيهم اللي صحيحه. مزيان. الا لقيتي بي فري او كيو فري، بيان سور هاد لا بروبوزيسيون غادي تكون فري. هي كتقول لك غير وحده فيهم صحيحه غادي نقبلها. دونك لقيتيهم بجوج صحاح، سي فري. فوالا. الا كانت اون فوس اي لوتر فري، بيان سور الي فري، حيت هي غير وحده تكون فري. ولكن لقيتيهم بجوج فوس، دونك في هاد لو كا غادي نقولوا فوس. دابا ندوزو لا ديجونكسيون. كتقول لك بي اي كيو، يعني كتقول لك بجوجهم خصهم يكونوا فري. الا لقيتيهم بجوجهم فري، بيان سور سيت بروبوزيسيون اي فري. الا لقيتو لين فري لوطخ فوس، هي ما كتقنعش بوحده، خصها جوج. دونك هادي اي فوس، هادي اوسي اي فوس. وإلا كانوا بجوجهم فوس، بيان سور اي فوس. دونك لا ديجونكسيون كتكون توجور فري، كتكون فقط فوس فين كيكونوا جميع لي سيمي بروبوزيسيون كيكونوا فوس. بيان سور يقدروا ما يكونوش عندك دو بروبوزيسيون، يقدروا يكونوا عندك 5 6 اتسيتيرا، ولكن كتكون فوس فين كيكونوا داك لي سيمي بروبوزيسيون كاملين فوس. الا كانت وحده فري، دونك توت لا بروبوزيسيون الي فري. بالنسبه لا كونجونكسيون كتكون فري سولمون فين كيكونوا لي سيمي بروبوزيسيون كاملين فري، وكتكون فوس
tous les autres cas. Nous avons l'implication ou l'équivalence les derniers connecteurs logiques. L'implication du symbole ديالها هو هذا واش كتعني tout simplement كتعني alors. دونك امتى كنستعملوها tout simplement مثلا كتكون خدام في واحد ليكواسيون كتقول بلا x est égal à moins 3 وكتجي وكتقول alors x au carré est égal à moins 3 au carré c'est-à-dire est égal à 9. Voilà, دابا ما نبقاوش نكتبوها alors غادي نجيو وغادي نعوضوها par implique هذه كتقرا implique. فوالا دونك tout simplement لو رول ديالها هي انك تنتقل بها من سطر لسطر واحد اخر. مزيان الا بغينا نديرو طار فيريتي بيان سور 4 ديال لي كا. دونك هنا شنو هي لا كيسيون اللي غادي تطرح؟ واش نقدر ننتقل من واحد لا بروبوزيسيون فري و باغ امبليكاسيون جو تروف واحد لا بروبوزيسيون فري. بيان سور بحال هاد لو كا مثلا هادي كانت عندك في لي دوني ومشيتي باغ امبليكاسيون غتلقى كيلكو شوز كي فري بيان سور دونك الي فري. واش تقدر تمشي من كيلكو شوز كي فوس و تروفي كيلكو شوز كي فوس؟ بيان سور الا مشيتي باغ اكزومبل 5 est égal à 4 هذه سي اون بروبوزيسيون كي فوس ومشيتي باغ امبليكاسيون باغ اكزومبل نقصتي 1 من لي دو كوتي غادي تولي عندك هنا 4 ولا غادي تولي عندك 3 دونك 4 est égal à 3 حتى هي فوس. دونك تقدر تمشي من اون بروبوزيسيون كي فوس وتوصل لشي حاجه كي فوس دونك هذه الي فري. واش متفقين؟ مزيان. دونك واش نقدر نمشي من شي حاجه كي فري ونوصل لشي حاجه كي فوس؟ هذه بيان سور نو. وإلا كانت بحال هكا علاش غنديرو حنا هاد لامبليكاسيون اصلا؟ الا كانت شي حاجه فري بيان سور سوا توصلني شي حاجه فري سوا ما توصلنيش كاع. دونك شنو غنقولو؟ غادي نقولو كيلي فوس. ما نقدرش. واش نقدر نمشي من شي حاجه فوس وتعطيني شي حاجه فري؟ هذه يمكن. نعطيك واحد الحجه. الا مثلا كانت عندك موان 1 est égal à 1 هذه كنعرفوها ات اون بروبوزيسيون كيلي فوس ولكن غتمشي بواحد لامبليكاسيون اللي هي غادي ترفع او كاري. دونك غادي تولي عندك موان 1 او كاري est égal à 1 او كاري. موان 1 او كاري راه هي 1 و 1 او كاري راه هي 1 دونك 1 est égal à 1 وهاد لا بروبوزيسيون elle est bien sûr vraie. ها انت مشيتي من حاجه فوس ولقيتي حاجه فري بيان سور باغ امبليكاسيون دونك هذه حاله ممكنه دونك elle est vraie. دونك l'implication est fausse seulement الا انتقلنا من واحد الحاجه كي فري ولقينا شي حاجه فوس. هنا كتعرف بلي انت اللي ارتكبتي شي خطا. ندوزو دابا ليكيفالونس. ليكيفالونس لو سامبول ديالها بحال هكا وكيتقرا ايكيفو ا. فوالا هذا اش كيغومبلاسي لينا تو سامبلومون كيغومبلاسي لينا دونك. دابا اش كتعني هاد ليكيفالونس؟ مثلا كنقول لك x plus 2 est égal à 0 par équivalence x est égal à moins 2. يعني شنو؟ يعني x plus 2 est égal à 0 implique x est égal à moins 2 et x est égal à moins 2 implique x plus 2 est égal à 0. يعني نقدر نمشي هكا ونقدر نمشي هكا. واش يعني تو سامبلومون دوبل امبليكاسيون. بيان سور هنا ديت دو لوطر كوتي وهنايا جبتها لهاد لو كوتي. فوالا هنا غتقول لي واه توجور تقدر تكون خدامه هاد ليكيفالونس دونك بحال الامبليكاسيون ولكن بلاتي واش هنا نقدر نبدل هذه نبدلها باغ ايكيفالونس؟ اجيو نشوفوا واش نقدروا ولا لا. حيدوا هذه دابا حنا بينا بلي x est égal à moins 3 implique x au carré est égal à 9. نمشيو نشوفوا واش x au carré est égal à 9 implique x est égal à moins 3. x au carré est égal à 9 implique quoi? نمشيو نشوفوا واش غنوصلوا x est égal à moins 3 في le résultat final. دونك هنا bien sûr pour trouver x غندير la racine de x au carré est égal à racine de 9 par implication racine de x au carré est la valeur absolue de x. ما غاديش نحق نحيد لا راسين مع لو كاري حتى نعرف bien sûr le signe de x est égal racine de 9 ça fait 3 par implication la valeur absolue de x est égale à 3 c'est-à-dire x est égal à 3 ou bien x est égal à moins 3. واش هذا هو لو ريزولتا؟ نو سي ديفيرون. هنا عندي ان شوا هنا عندي x est égal à moins 3 دونك اكزاكت. دونك هنا ما نقدرش ندير باغ ايكيفالونس. علاش؟ حيت هذه ما كتامبليكيش هي هذه ولكن في ليكزومبل اللي عطيتكم كاينه اون دوبل امبليكاسيون. هنا نقدر نقول لك ليكيفالونس بحال اللي كنقولوا هاد لا بروبوزيسيون راه هي هاد لا ميم بروبوزيسيون. هادي راه هي هادي درنا غير واحد لا بتيت سامبليفيكاسيون. واش متفقين؟ دونك نمشيو نديرو الطابل فيريتي. اش قلت لكم دابا؟ قلت لكم بلي هادي هي هادي يعني هاد لا بروبوزيسيون هي هاد لا بروبوزيسيون بي هي كيو ستادير عندهم لا ميم
valeur de vérité. يعني هاد l'équivalence كتكون vrai فين كيكون P و Q عندهم la même valeur de vérité. soit يكونوا بجوجهم vrai soit يكونوا بجوجهم fausse. ولكن إلا كانت l'une fausse و l'autre vrai ما يمكنش هما بحال هاد les deux propositions وحده تكون vrai وحده تكون fausse. Bien sûr non. Donc هادي elle est fausse, هادي elle est fausse. J'espère bien que vous avez compris. دابا نديرو واحد لو ريزومي جينيرال. شفنا في الاول لي كونتيفيكاتور عندنا دو ديال لي كونتيفيكاتور l'universel و l'existentiel. tout simplement عرفنا السينيفيكاسيون ديالهم وكل واحد اش كيغومبلاسي. فوالا ابري شفنا لي كونيكتور لوجيك عندنا 5 لا نيغاسيون تيرمون فاسيل لا كونجونكسيون لا ديجونكسيون لو او اي لو اي l'implication ou l'équivalence اللي تقريبا بحال l'équivalence c'est une double implication. فوالا دونك هذا هو لو فوكابولير لو لونغاج ديال هاد لو كور ديال لا لوجيك اللي خصو يكون عندك قبل ما تبدا تبين في دي بروبوزيسيون كي سون بلو كومبليكي بيان سور اللي غتحتاج فيهم دي ريزونمون وهما اللي غتشوفهم ان شاء الله في لا فيديو بروشين اللي غتلقاو في هاد هنايا واللي فيه داك لي 7 ريزونمون دون مانيير تري تري سامبل افيك دي زيكزارسيس ou des exemples.